Ayo. Ayo, gimana cara tutorial makan pisangnya? Coba, coba, coba. Dijilat dulu, woi. Hah? Malu. Belum akrab saya.